Чӑваш Енри культура учрежденийӗсене аталантарма 63 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши библиотекӑсем йӗркелеме, кӗнеке фончӗсене пуянлатма тата ача-пӑча театрӗсене техника енчен пуянлатма усӑ курмалла ҫак укҫапа. Вӗсенчен 40 миллион тенкӗпе Чӑваш Енре 5 тӗслӗх библиотека уҫмалла. 2021-мӗш ҫул вӗҫленнӗ ҫӗре ҫӗнӗ ӑру вулавӑшӗсем Элӗк, Вӑрнар тата Канаш районӗсенче ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗн тата Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял салин ача-пӑча библиотекисене вара ҫӗнӗ ҫулччен ҫӗнетеҫҫӗ. 16 миллион тенке яхӑн Чӑваш патшалӑх пукане тата Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗсене кирлӗ техника илме параҫҫӗ. Ҫак культура учрежденийӗсем кӑҫал ҫӗнӗ хайлавсене куракан умне кӑларма хушма оборудовани туянасшӑн. Унсӑр пуҫне республикӑри библиотекӑсене 6 миллион тенкӗ ҫурӑ илемлӗ литература тата ача-пӑча кӗнекисем туянма уйӑрса параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 2021 ҫулта чӑвашла кӗнекесем туянма 3 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Библиотекӑна тӗрлӗ ҫулти вулакансем ҫӳреҫҫӗ. Ача-пӑча та, вӑтам тата аслӑ ҫулсенчи ҫынсем те. Пурте вӗсем ытларах илемлӗ литература вулама кӑмӑллаҫҫӗ. Аслӑрах ҫултисем вара уйрӑмах чӑвашла кӗнекесем ыйтаҫҫӗ. Тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем йышлӑланни, паллах, питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен кӗнекесем пулсан вулакансем те пулаҫҫех. Ҫӗнӗ кӗнекесем вулама вара пурте хавас.